Mis vecinos que no paran de hacer ruido. Si tú quieres aprender a hacer este efecto sonido detrás de la pared, quédate que te lo explico en unos momentos. Esto es Al Grano. Tutoriales en poco más de un minuto donde tú no pierdes tu tiempo. Yes. Dentro crono. Vale chicos, ya estamos aquí en Premiere Pro y tengo aquí ya un vídeo con una canción. Vamos a aplicarle el efecto a la canción. Para eso primero vamos a ir aquí a efectos y vamos a poner Parametric Equalizer. En español, ecualizador paramétrico. Aquí está Parametric Equalizer. Lo arrastramos a la canción y aquí en efectos de control se nos va a abrir esta ventanita donde pone el efecto aquí. Vamos a darle a la ventana Edit, de editar, y lo primero que vamos a hacer es habilitar este botón que pone LP y vamos a arrastrar aquí donde pone 18 GHz, lo vamos a poner más o menos hasta aquí más o menos, un poquito antes de el 2. Aquí en el 2 lo que vamos a hacer es subir hacia arriba, hacia la izquierda, y el 2 también hacia la izquierda para que se haga más angosta, ¿de acuerdo? Y así de fácil, chicos, hemos creado este efecto. ¿Quieren escucharlo? Adelante. ¿Ven qué fácil ha sido? A ver cómo van los vecinos. Uy, se han puesto... Este es el efecto temblor. Ya lo tienes listo para ver, te lo dejo aquí. Siguiente vídeo. Efecto temblor. Fácil, en menos de 2 minutos. Venga. Chao chicos, nos vemos en la próxima.